penaos e plever emañ o chom emañ a baoe penou kenta penaos storm evit ar brezhoneg on blavezioù kenta un bet penaos skoazella ar skol diwan Montroulez ive a tout hag a baoe un barskalte vraiment bar ar bureo evit yez ar brezhoneg a sevenalur evit just e bro Montroulez setu bep tro ez eus da penaos a zigeri ur klas diouiezek le just e vezan bar an dachen un tammut quoi. E beza e pen an traoù, mais bon, deuet da egiz ar real evit justement ne rei un tol evit la kad an traoù da vont bar an tumad et tu pez a zo var lenne dija mez o chom plever a va bet un tol fall dija peogwir akademi no a larlet e oa eve fe helener emis penaos emis even hag e pa ingavet miss Gwendolo welar e leo neus ket a wala ar bugal esanset pez a oa bet lar en ganto hag e hop lamp e kout distou hag gamañ lar e leo bon ya evit a plas diouiezek met ben a fin oa ket kavet sanset penaos e rener ket nebeut hag e bon hem eus klevet ember sanset e war an traoù o vont war an tumad peogwir penaos ar politiker nous out ket piv meus ket bet amzer da gouzout piv ne fe labouret penaos e rektor evit ma teufe ur vilener setu mais ne ouz an ket muioc'h setu ar fez-noz a bet la kenendro pemzek tevez so justement evit ober penaos ur fest a blamour oa digoret ar c'hlas hag oa tretan e oa bet penaos klevet ne zigeriket ziger feket setu bon just oa droch un tammig mais bon ben a film a teim et meustra et teio remez quoi. Kelenner var brezhoneg par pepas 107 et Vigen vraiment mais nous ket scolaire et ur classe diouiezek croaz mais ur classe un yezek evit poen pa vo un digoradur en amzer da zond e santegoneg ket merin ar classe quoi. Mais vraiment neus ket e santegoneg neus ket ya ur classe zo mais ur genelez a zo var ar post oui a gelen trawal quoi. Galek nemet ken gren meus ar sumadur bloaz pasiet e karez gant roudour setu pa vo un digoradur en amzer da zond e kemerin ar glas diouiezek e rin var dro ar glas diouiezek
peta songes nidar ben digeri klassou brezonek, klassou diwezek. Et Andraze a zo pouezus ker, baz eus klassou ar muio ar gwella eo an drabat, evit ar yez Andraze a zo un dra normal, un dra meus gwelet, a zo pa eus un digoradur en ur la zo yezek, en dud goz a war brezonek hag a zeski endro brezonek evit kozial gant o bugale viand hag Andraze a zo mat A neus ket a wala hag elener brezonek eve just Andraze a zo gwir représentant du personnel on et Goulet meus Andraze et meur à Guzul, mais des vacataires à zo evit Gwent, c'est une neket un dra gwir da la varout neus ket kelener a walar. Pe gwir tut hag a war brezonek zo, setu moyen zo da leria a nezo evit ober vardro ur las o yezek. Evit en digarez un digarez a zo evit an arrant hag Andraze a zo gwir, mais neket ur guden gant an tud hag ar brezonek, mais ur guden arrant nemet ken, setu ur guden politikel, quoi. Ma zeus ur youl ker evit gouzout unan benak, moyen zo da la kat unan dirak ar bugale, evit ur bloavez pat, quoi. Son